Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит! Эһиги Маяк библиотека ситимигэр холбоннугут. Эһигини кытта мин Татьяна Петровна буолуом. Сахалыы тыыннаах аҕа саастаах эйэҕэс эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр ананар Саҥар подкаст таһаарыыбыт үлэтин саҕалыыр. Саха бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор Анастасия Габышева-Сыдьаайа. Бары билэргит курдук Анастасия общественнай конструктор даҕаны, ону таһынан Сыдьаайа айар киин салайааччыта буолар. Отличник культуры Республика Саха-Якутия, Восточнай уонна Индийскэй үҥкүү маастара буолар диэтэхпинэ эмиэ сыыспатым буолуо. Истээччилэр кулгаахтаргытын, чоротуун, олус истиҥ-иһирэх кэпсэтии билигин тахсыа диэн улахан эрэллээхпин. Сыдьаайа үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ Анастасия Сыдьаайа миигин олус соһуттуун, иллэрээ эрэ күн Инстаграмҥа суруйбутум, ыалдьыттыы ыҥырбытым. Киһим бүгүн номнуо иннибэр кэлэн олороҕун. Биһиги эйигин олоччу солото суох буолан буолуо дии санаабыппыт ээ. Хантан бу бириэмэ күүс булан тула өттүгэр олох оргуйа тураҕын буоллаҕа дии соло булан биһиэхэ кэлбиккэ кэллин. Холобурун били эһиэхэ эппитим дьэ. Пятницаҕа хололоохпун диэмин. Онтукаҥ буоллаҕына били бэйэҥ үүйбэтэх өттүттэн диэбит курдук араас туохтар баар буолан хаалаллар дьити сарсыарда бу билигин эһиэхэ кэлиэм аҕай иннинэ туох үөрэх бастакы үөрэх барабааҥҥа бараммын үөрэнэ хон кэллим. Аха билигин буоллаҕына ол кэнниттэн эми эһи кэннигититтэн эмиэ көрсүһүүлээхпин диэбит курдук сөп. Аны бу олоххо мин туох тэтими, толору тэтими тутуһарбын сөбүлүүбүн. Холото суох диэн буолбат. Күн ахсын туох эрэ буола турарын. Аха, туох хара туһалаах, тугу эрэ оҥоро сылдьарбын, бэйэм бэйэм хайдарбар, дьоҥҥо дьону үөрдэрбэр диэбит курдук. Оннугу толору олоҕунан ааҕабын һэ. Холотоһуохпун диэн тылы хаһан да туттубаппын. Холобурун туох эбит дьоннор көрдөстөхтөрүнэ тугу эрэ этэхтэринэ били хорошо диэн тыллаахпын һэ һэ хорошо диэн ну били көрдөхтөрүнэ ити эпик курдук курук холотоһуох курдуккун эрээри буоллаҕына бу киһи таҕыстаҕына били хололоох баай киһи курдук да гыммат киһи курдук хорошо диэҥҥэ биһэбин хаһан да аккаастаабытым диэн суох эбит диэн бу кэлин анааран көрдүмэ хадаҕара киһи чэпчэкитик соҕустук олоробун быһылаах ээ ыарырҕаппаппын холом суох диэн тылы ити курдук туттубаппын. Ээ дьэ наһаа үчүгэй туохтаах эбиккин дии. Олох саастаах кэрэ аҥардары үҥкүүлэтэр эбиккин дии. Итиннэ ити урук бэйэлэрэ үҥкүүлүү сылдьыбыт дьоннор кэлэллэр дуу или олох хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх дьоннор эмиэ бааллар дуу? Ити эһиги Инстаграмҥа Айыыһаас диэн мин бөлөхпүн көрбүккүт. Кинилэри эрэ өрө тутан көрдөрөбүн куруук сэ. Ону дьоннор итилэри ити биир ансамбльлаах курдук ханыыллар сэ. Аха. Оннук буолбатах, дьарыктанааччыларым элбэхтэр. Ону буоллаҕына мин бу оҕо эрдэхпиттэн ити хаастаах дьону ытыгылыыбын уонна өрө тутабын куруук. Кинилэр буолан мин инникилэрим буолаллар. Аха. Кыра оҕо эрдэхпиттэн мин холобурун өйдүүбүн бэйэм 5 сааспыттан. Хастаах дьону кытта бодоруһарбын өйдүүбүн. Холобурун били дьээбэрэллэр бу ыллыырбын, үҥкүүлүүрбүн, сөбүлүүрбүн көрөллөр. Оҕолор бу чэрэ чыычаах ыллар ээ дииллэр маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ. Дьэ мин ол көбүскүнү туктаран ыллаан чобуоран киирэн барабын сөп. Аха ону били билигин хата ханаатахха таһаастаах дьоннор эҕэ кыналлар буоллаа дии һэ. Уонна сөбүлүүллэр даҕаны били этэргэллэ сүргэлэри көтөҕөллөр даҕаны бээлэр дьээбэлиибит дии саныыллар. Гынан баран бээлэрэ ханалара көтөҕөллөр бана этэллэр дьэ Настенька кэлээр эрэ тойум киэһэ миэхэ ыллаан сэргэхситээр эрэ дьилэр. Дьэ били концерт диэн чымыдааҥҥын туппутунан кэлэҥҥин туох эрэ уларыттаххын бараҥҥын били таҥас быыс нөҥүө таххаҥҥын били ыллаан киирэн барар буоллаан дьэ ону кэргэхситэн бараҕын. Дьону били биир эбит кырдьаҕас көрөр була чымыдааннаах баран иһэргин концерт диэн чымыдааннаах баран иһэргин көрөннөр хайа Настенька ханна бардык мин Маайаҕа бардым диэн буолар диэбит курдук дьоһуннук ол курдук бодоруһан буһаастаах дьону талан-талан ылбатаҕым гынан бараммын буһаастаах дьону кытта үлэлээтэхпинэ ордук иэйиим киирэр арыллабын курдук сөп хаастаахтары кытта дьарыктанарым үлэлиирим элбэх ону бу. Бу бу бөлөҕү этэр эбит буоллахха, бу айыы саас диэн ааттаабытым сөп. Тоҕо диэтэххинэ киһи хеттуунун кэннэ айыы сааска үктэнэр диэн туохтааммын бэйэм хайдары ис-испиттэн арыйаммын инник диэн ааттаабытым. Бастаан бу Азиза диэннэр этэ, хаҕалыырбар били Восток буоллаа диэ. Онтон эмискэ барбаттар да барбаттар, барбаттар хылаайы кэлэ тураллар, кэлэ ол иһин буоллаҕына чэ хайдары олох туох бэйэлэригэр сөптөөх бу турукка тиийбит дьоннор диэммин ол Айыыһаас диэн ааттаабытым. 2009 сыллаахха бэйэлэрэ ыҥыраннар биһиэхэ үҥкүүтэ туруор диэн ыҥырбыттара аҕыйах маннык кэрэҥэр. Ону туруорбутум, атын көрдөһөөччүлэр элбэхтэр холобур эһиитэлиттэ эмиэ көрдөһүөн сөп. Кэллим, туруордум, баран хаалабын. Ону кинилэр эн наһаа эйигин кытта дьарыктанар үчүгэй эбит өссө даҕаны маннык дьарыктаа диэннэр ыҥырдахтара дии дьарыктаныахпытын баҕарабыт диэн ээ чэ үчүгэй диэммин ол курдук ыйдааҥҥа маннык дьарыктаан киирэн бардым этэргэ дылы биир туох сезон диэбит курдук дьарыкпыт бүттэ хаас бүтэр хайын тарҕаһабыт күһүн эмиэ биһи эмиэ дьарыктаныахпытын баҕарабыт диэн аха ол курдук биир өйдөөбүппүт номнуо 13 сыл дьарыктаммыттар бу олох барбакка аны туран атын киһини олох ылбаппын бу бэйэлэрин эрэ туспа атыттары атын группаҕа ылабын бу айыы саастарбар уже ылбаппын Аха. Тоҕо диэтэххинэ, били били билиҥҥи аныгы үйэ тугунан эттэххэ да, били коллективный иммунитет диэбит курдук дьэ. Аха. Олох ыалдьыбаттар игин. Бэйэ-бэйэлэригэр били хыстыспат ыарыы диэбит курдук оннук буолан хааллылар. Олох кэлэ тураллар. Пандемия били аһыллыбытын кэнниттэн дьолу үөрэ-көтө билиҥҥээҥи кэлэн дьарыктана тураллар. Аха, уонна буоллаҕына ити кэтээн көрөбүн мин ити дьоннору сөп дьону уопсайынан уонна кинилэргэ махтанабын бу үҥкүүннэн эрэ буолбаххабын мин атын өттүнэн эмиэ бэйэбин хайыннарар буоллаҕым дии аха дьоҥҥо тугу биэрэр эбиппиний тоҕо бу дьон кэлэр эбитий дьон хайдах тупсар эбитий диэн мин кэтээн көрөр буоллаҕым дии онно буоллаҕына бу хаастаахтарым холобур хеттон хастаах дьоннор дии кэлбиттэрэ ол 2009 сыллаахха холобурун бу үс киһибин ити туохтаан этэбин өрүкөтөҕөн һэ аха онтон буоллаҕына билигин номнуо икки киһим 82 саастаах биир киһим 85 саастаах холобурун бу ханаан көрө хаһан да үҥкүүлээбэтэх дьоннор дьэ били оҕо ааспытыгар баҕа санаабытын толордубут диэн ол дьэ биир сезон үҥкүүлээмэн бүтүө эбиттэрэ буолуо Аны били тохтооботтор да тохтооботтор, кэлэ да тураллар да тураллар. Сыл аайы тупсан иһэллэр, тупсан иһэллэр. Ыарыыбыт, ээ, үҥкүүбүт ыараан иһэр, ыараан иһэр. Таҥаспыт элбээн иһэр, барарбыт кэлэрбит элбээн иһэр. Японияҕа тиийэ бара сылдьыбыппыт. Оннооҕор били дикарем диэбит тылынан били эттэххэ Турцияҕа илдьэттиитэххэ сылдьыбытым дикарем аһаа көннөрү туристыйын диэбит курдук сөп. Өссө да былааммыт элбэх этэ. Бу пандемия мэһэйдээбэтэх буолар өссө Индонезия барыахтаах этибит. Дьэ ол курдук былааммыт киэҥ. Аны туран буоллаҕына, үчүгэйэ диэн бу бэйэм туохпар киирэн хаалбыттар сөп. Тугу эбит этэбин дьэ, ханна эрэ бардыбыт дьэ, хэп диэн иһэллэр, хэп чэпчэки баҕайытык. Оо дьэ, бастаан утаа биллэн турар хайыыллар этэ. Ыарырҕаталлар этэ. Хэп. Билигин күлэллэрэ, хэп хааспытыгар биһиги айакалыыр этибит диэн, хэп. Туох диэн, холобурун үҥкүүлүүбүт таҥас типтэбит диэн буолар һэ диэбит буоллахха оо дьахаччыбыт туох пенсия кыра оннук маннык диэн этэ бастаан утаа һэ ону мин бэйэ аһынар буоллаан дьэ ону хаҥырбаххын дьэ били салҕааһыннаах ырбаахы били экономиялаан да узбекскайга маннык быһан баран хахалыы байбаратын устан баран узбекскай буолан хаалар трансформер ырбаахы кэтэттэхпитинэ була хахалыы буолан хаалар били хаччыны экономиялаан һэ Онтон буоллаҕына сылдьан эрэ били үҥкүүнэри үөрэтэр буолбатахпын киһи туругун игин барытын көрөн наһаа хас биирдэ киһини ону былаана уонна былаана били сыл ахсын били туох түмүк концерт оҥоробун бэйэбит онно буоллаҕына туохтара иҥ кэлэллэр ба оҕолоро аймахтара ону кэлэллэр ону кэлбиттэригэр холобурун мин этэр буоллаҕым дьэ эһиги бу ийэҕит пенсиятыгар туохтууһуохтааххыт диэн наймыланыһуохтааххыт диэн кини сөптөөх эһигини туруорбута уонна билигин бэйэтин туһугар олоруохтаах аһаа диэн уонна буоллаҕына чэ ол туһа туспа өссө сөп диибин бу аһарда ийэҕит кини. Хааһыран, ыаддьан, ыытан хааллаҕына, оччолооҕу үтэрэҕит диэн. Бириэмэҕит, үлэҕит, хаччыгыт барда барар диэн. Эһиги кини буоллаҕына бу кырдьар хааһыгар эһигини атахтаабакка чэбдиктик олорорун туһугар эһиги үөрүөхтээххит диэн. Аһа курдук үөрэ-көтө сылдьаллар билигин ол аймахтара даҕаны уларыйдылар һэ. Үөрэ-көтө аҕалан биэрэллэр дьиэ курдук дьарыкка ыыталлар. Барытыгар сөбүлэһэн иһэллэр. Ол Япония барабыт диэн барытыгар сөбүлэһэн иһэллэр, хайаан иһэллэр, көҥүл биэрэн иһэллэр. Миигин кытта ханна бара ыыталлар дии курдук сөп. Аны оннооҕор маннык дьэ мин бэйэм Хунтаарбын ону 2016 сыллаахха юбилейный концерт оҥоро барабын диэбиппэр ол бөлөхпөр эттэҕим бассахатта диэн. Барса Сөмөлүөтүнэн, сөмөлүөтүнэн төлүү-төлүү бардылар хэппэһэнаан көрүй бу ханнары омук иригэр да бота. Киһи барыта омук иригэр бара сатыыр. Мин олох хадарын юга чөһөбүн хэп. Киһи барыта омук иригэр бара сатыыр. Бара-бара дьэ ол күрэххэ кыайдым, бу күрэххэ кыайдым. Ону буоланна дьэ тугунан кыйбыттарын ким да көрөн билбэт. Биһиги хаха иригэр дьиҥнээхтик көстүөхтээхпит диэн. Мин тугум оннук һэ. Ол иһин ол Хунтаарга бараммыт үс аҥаар чаастаах концерт көрдөрбүппүт. Туохпутум оччо ыраах баран бараммыт, тыһыынча километр баран баран, баарбытын барытын көрдөрөн. Бэйэм оннооҕор выступайдаабаппын. Били кинилэри көрдөрөөрү да ведущай курдук сылдьабын кэпсии-кэпсии дьэ көрдөрөбүн. Үс аҥаар чаастаахха киһи эрэ ылайар буоллаа. Дьигинэн били көрөөччү. Һэ? Куттана-куттанабын дьэ олох илдьэн баран дьэ олох толору үс аҥаар чаастаах концерт көрдөрдүм. Биир да киһи таххан барбатаҕа. Аны концерт бүппүтүн кэнниттэн олох толору таһыныы. Сэп таһыныы олох. Аха туран эрэ. Аны тохтообокко, ону этэбин буоллаа дии. Бээрэ тохтоон эрэ, мин билигин сотойбун ылан таххым диэх бадлыта били. Бүппэттэр олох сотойбун ылан таххан бараммын били утаһаналларын устааһын. Бу буолар һэ туох эн үлэҥ туга түмүгэ дьиҥнээх эппиэтэ били дьиҥнээх тутула бу хаастаах киһини көрөн туран дьоннор бу үргө көтөҕүллэн бу мин инниким мин маннык олоруохпун баҕарабын бу уруйдаан айхаллаан дьэ олох маннык эбит чахчы бу аһынан буолбатах мин дьоннорбор манна диэччибин эһини көрөннөр дьоннор восхищайся буолуохтаахтар диэн Хүргэлэр көтөҕүллүөхтээх. Ээ, дьокотоку кыдьаҕас кэлэрэ манна олор, оо, дьокотоку хордоох диэн хайдах таһыныахтаахтар диэн. Автобуска киирдэхтэринэ, киирдэххинэ холобурун с уважением туран биэриэхтээхтэр. Ытыктаан, аһынан буолбатах. Аха, диэн һэп. Холобурун эйин көрөннөр, холобурун бу ээ дьоһордоох диэбэ курдук таҥнаһадьахтааххыт. Хара таҥаһа кэтиэхтааххыт. Онтуктарыгар тиийэ хайыыбын олох. Аһаа, ол иһин баланна мин кыргыттарым курутун маны хибекки иилинэ сылдьаллар. Бэйэм эмэ ону маны иилинэбин. Кимиин көрөн дьон хүргэтэ көтөҕүллүөхтээх диэн. Кинилэр эмиэ. Хадара оннук. Ону барытын хитиспиппин диэммин бу айыы бөлөхтөрбүттэн олус үөрэбин. Аха дьону көрөн сэргэхситэр үөрдэр дьон буолбуттар диэн, онно тиийбиттэр диэн. Аһаа, көннөрү, дьэ били ол пенсияҕа аһыы-аһыы, били мөҥүттэллэрэ суох уже, били хаччым суох пенсионербын диэбэттэр, төлөөн сылдьаллар миэхэ. Эн миигин кытта тэҥҥин, мин эйигин аһыныа суохтаахпын, мин киһини аһынаммын нам аллара баттыыбын диэн. Эн төлүүр кыахтааххын, биһиги олоххо бу олоххо тэҥҥэ олорсор кыахтааххын диэн ол курдук олох ыһыл аайы, ый аайы хаччыларын төлөөн сылдьаллар. Ити курдук итилэри киэҥник арыйан кэпсээтэхпинэ. Онон өссө эбиитин күүттэн өссө атын хомуска иин үөрэтэр эбиккин дии. Уруһуйга иин да. Инне эмиэ саастаах дьоннор дьыллата. Саастаахпатах. Любой киһи. Любой киһи. Туох диэн мин оҕо эрдэхпиттэн ити били ахтыыларбар игин хуруйабын, дайарка оҕотобун, холобуруну олох били уруп буоллаҕына кыбыстар этим. Һэ дайарка отобун игин диэнтэн олох кыбыстар этим. Бэйэбин били Мюнхгаузен курдук этэллэр били этэр дьибил бэйэҕин хостаан бадараантан таһаараҕын диэн да. Ханнык эрэ кэмнэрдээх буолар. Ол кыбыстарыҥ диэн туох оҕус. Били кэмнэрдээх буолар диэн тугуй? Ханнык эрэ хааска киһини киһи хэниир кэмнэрдээх буолбут эголаах кэмҥэр оҕолор холобурун подросток кэмҥэ оҕо оҕону хэниир игин кэмэ буолла. Ону игин түүйэн бэйэм туһанар эбиппин сөп. Ол кэммэр кистиир этим, ол кэммэр албынныыр да этим һэп. Мин ардыгар ханнык эрэ түгэҥҥэ мин мамам учуутал. Мин дьиэм маннык, мин маннык үс хостоох дьиэлээхпин, игин диэн бile кырдык албынныыгын, бэйэҕин көмүскэнэр тугум. Һэ? Кыбыстаҥҥын. Тоҕо диэтэххинэ били. туох үгэн түгэннэр бааллар буоллаа дьахалар аа тиийиммэттэр, кыамматтар, хаччылара хоох, аһаа, ол адьамы хатыҥкалаах, адьамы перетузалаах, бииринэн эрэ сылдьар иҥин диэн көрөллөрө элбэх буоллаа дии. Ону дьэ били көрө иликтэринэ дьэ били үчүгэй албынны охон бэйэҕин били туохха таһаарынаҕын кинилэр тэҥнэригэр. Аһаа, холобурун тэҥ туохтарыгар. Ону буоллаҕына били онно манна сылдьыбаккын, маамаҥ буоллаҕына, маамабыт буоллаҕына олорон эрэ үчүгэй эбит дьигинэн, һэ? Билигин санаан көрдөхө, ийэбит элбэх үчүгэйи биэрбит эбит. Ол били туох диэххэ сөбүй? Туох кэнниттэн кини хотоҥҥо үлэлээн киирэн, ама киэһэ олорон эрэ хатаабатар даҕаны били Көҥүл бэйдьи-дуобаттаан таххабыт, хаахматтаан таххабыт, хабылык, хаамыска, эбэтэр буоллаҕына били ийэбит кыратык тэп гыннарар этэ һэ. Ити эмиэ билинтэн олох кыбыстыбаппын һэ. Билиҥҥи дьоннор иһэллэрэ холоотоххо ол хахха ол тэп гынара диэн олох кыра эбит котоку һэ. Аха, биир рюмканы иһэр буолла да уже били иһээччи диэн буолар буолла. Тэп гыннар гыннаҕына дьэ били мамабытын үөрдэ били ытыыр аҕаҕа төлөөхтөөбүтэ, икки оҕом өлбүтэ дии ытыыр буоллаа дьэ. Ону көрөн аһанаҕынан аһанан баран дьэ били концерттыырым киирэр. Били туох кэнниттэн тахатаха ыллыыр Настя Габышева диэтин ыллаа да ыллаа ыллаа мам ом котоку дии һэргиир антан тахан үҥкүлээн үҥкүлэ ай ай үҥкүлээ үҥкүлэ ана тугур уруһуйдаа дуруй уруһуйдаан айака ылайдым диэбит курдук уруһуйдаа дуруй оо дьоҕум үчүгэй баар дуруй Барыта күнү уһуктуу дьарык дьаһанаан көрһөп, олорбот этибит. Олорун мээнэ барытыттан хайдан, барытыттан хайаан буоҕа эрдэхпиттэн онон баланна ийэбит аахпат да этэ, уруйбат этэ, ол биһиги дьиэбит үлэтин бирибиэккэлээбэт этэ. Холобурун хэп, хөпкө уһуоттаатыҥ эрэ уоҕара. Ол да буоллар ударник этим диэбит курдук хэп. Аха, ону буоллаҕына ити бэйэтэ да билбэтинэн айылҕатынан маннык тугунан элбэххэ уһуйбут эбит дьигинэн. Һээп көҥүл биэрэн. Холобурун хабабаттаабакка, бэйэбит кыыл оҕото курдук бэйэбит иитинэн. Инньэ гынан кэлин бу хаһаран көрөн бараммын барытыгар дьоҕурдаах эбиппин. Хомустаабыппыт. Хомустуур диэтибит олоҕо дьон дьиэбитигэр эмиэ мээнэ тырыҥкай хомус баар этэ. Диэбит курдук сөп кини үөрэппэтэр даҕаны били көҥүл биэрэн диэбит курдук дьэ күнү уһукту талларҕатан хайаан дьэ аһаа диэбит курдук сөп онтон буоллаҕына э, били бу сөпкө баран иһэбин дуһуохту диэн били дьону кытта э туохха хайыр буоллаҕым дьэ э, үөрэнэбин билиҥҥи үйэҕэ били хайдах үөрэтэргэ дуу или бэтэр сөпкө гынабын дуу диэн маннык ити үөрэтээччилэргэ баран үөрэнэр буоллаҕым дии. Үөрэн ээ дьиэ мин өйдүүбүн ааһаа хөп диэн хөпкө баран иһэрэбин диибин эбэтэр кимтэн эрэ тугу эрэ ылабын эбинэбин диэбит курдук да аа манныкыныам өссө манныкыныам игин дьэ мин эбинэҕиим игин буоллаа дии. Аһаа уонна буоллаҕына тоҕо мин бу билэрбин миигин был үҥкүүһүт өссө Таня Животая эрэ диэн били туох туруораҥ аспиттар шаблон оннук эрэ диэннэр кэлэн алтыспыт эрэ дьоннор билэллэр холобурун аа туох баҕайы эбиккин дии диэн оннооҕор ол Таня Животаабар даҕаны улаҕатыннык үөрэтэбин буоллаҕа дии көрдөхө били ыраахтан сылдьан э Таня Живота да э уох мин оннуһу билээбэппин дииллэр кэллэхтэринэ улаҕатын турук буоллаҕа дии улаҕатыннык үлэлиибин үҥкүү ону таһынан буоллаҕына били үҥкүү били киһи турукка эрэ тутулуктаах. Онтон эн кэлбит киһи этинэн-хаанынан барытынан хас биирдии сүһүөхтэринэн, хас биирдии туоҕуҥ били этэргэ дылы чакраҥ аһылларынан барытынан үлэлиир буоллаан дии. Дьон бэйэтэ ити туоҕум айыы саас ити бигэргэтэллэр ону диэн курдук сөп. Мин үлэм бигэргэтээһинэ кинилэр. Хайдах үлэлиирим. Бу кинилэр арыллан, бу кинилэр олохторо уһаан, чэбдик сылдьаллара ити мин үлэм түмүгэ кинилэр буолаллар һэ. Ону махтанабын аҕай бу өр баҕайы сылдьыбыттарыттан. Ити хомус холобурун дьону үксүн бу этинэн хаанынан хайыһатыбын. Бу эн эн 100% бу этиҥ буоллаа дии. Һэ этиҥ сылдьаҕын бу эттиккинэн. Һэ ол иһин манан үлэлээтэххэ дьэ били атын өттүҥ дьэ өссө арыллар буоллаа дии түргэнник. Онтон ырыаннан эрэ буоллаҕына биир эрэ чакраҥ үлэлиир. Ырыа ити эбиискэ курдук гынабын ол иһин. Хомус эмиэ эбиискэ курдук сөп. Ол иһин баланы кыратык курстары ыытабын. Ырыаннан эрэ маннык үлүһүйдэхпинэ дуу эмиэ туох хоҕус буолар, хитэтэ суох буолар курдук көрөбүн бэйэм көрүүбүнэн һэ. Нигде мен маннык олох бигэргэппэппин, мин бэйэм көрүүм. Онтон уруһуй ити эбиискэлэр барыта. Аһа киһини иһитэрэн биэрээһин. Ону буоллаҕына хомуска быраабыла суох. Холобурун ити туохха математикаҕа быраабыла баар, туохха суруйууга быраабыла баар диэбит курдук буолар буоллаа дии. Аһаа онтон хомуска тыаһатарга быраабыла суох диэн үөрэтиэхтээххин. Сорохтор быраабылалыыллар эбит, ол иһин дьоннор бааллан хаалаллар, ол иһин ким да хомустаабат. Хаха киһитэ, отон араас омукка барытыгар хомус баар. Ол эрэн бу киһи, хаха киһитэ, ордук биһи дорҕоон тугунан олорор дьоннорбут онньугунан бары хомуһу атыыр буолуохтаахпыт. Хомуһу атас борбут оҥостуохтаахпыт диэн хайыыбын сөп. Эн кыратык тыас таһаарар буоллуҥ, ол аата эн хомус тыаһатаҕын хомусчут виртуоз диэн ол били артыыс сыанаҕа били хайыырга буолар буоллаа дии эн дорҕоон таһаарар буоллуҥ ол аата эн хатыыгын диэн бүттэ биир өһөпкө оххорго үөрэттиҥ дорҕоон таһаардыҥ эн хатыыгын бүттэ ону буоллаана элбэх көрүҥүнэн маннык үөрэтэбин хомуска холобурун ону туһанан бэйэтэ били арыллан аа диэн били көҥүл ылан оонньоон киирэн барар буоллаа дии тойукка эмиэ оннук быраабыла суох диэн үөрэтэбин. Аһаа, эн бэйэҥ туоххун дорҕооҥҥун таһаараҥҥын иэйэн ыллаатаххына, ол эмиэ эн бэйэҥ туруккун арынаҕын. Төһө баҕар киҥинэйэн туойа сырыт дьиэҕэр диэн. Сыанаҕа таххаргар биллэн турар дьибили үөрэтэн, игин бараҥҥын таххар буоллаан дии. Ол туһа туспа эмиэ. Уруһуйга эмиэ үөрэтэбин, йога диэҥҥэ эмиэ амсатабын. Амсайыы диэн холобур ити барыта. Вот амсатабын диэбит курдук. Дьонтон бэйэтигэр сөптөөҕү булан киһи дьарыктанан барар буоллаҕа дии. Онтон бэйэм маннык идэн туохха сыһыаннаах этэ? Ити дьикти бэйэбин буоллахына эмиэ бу кэлин өйдөөтүм эмиэхэ. Оҕо сылдьаммын бэйэмин күүтүрэр нар этим, ону маны гынабын, барытыгар иһэргээх. Онтон буоллаҕына дьэ били улаатан баран үөрэх көрдөһөнө буолар буоллаа дии. Дьимин үҥкүү үөрэҕэр бараатаабытым сөп. Ордук цирка киэнигэр. Олох мечтам этэ циркачка буоларга һэ. Дьонно дьулуспутум, ону болна биһигини котокулары били комсомольскай путевканан биһи кылааһы массыынанан күстэринэн тиийэн таһааран фермаҕа олордо эспиттэрэ. Бүттүҥ ону кытта. Дьол да буоллар оннаһы дьамын мин Московскай цирковой училищен кытта хурсуутук Ол суругум билигин да баар һэ. Хайдар оннук хоҕуспун, хайдар бэйэм мечтаабын бардым маннык уура, хайыы тута сылдьар киһибин һэ. Ыраһанаабын. Дьэ суруйбутум, онно болна кэл диэбиттэрэ, маннык үчүгэйдик быһааран маннык-маннык экзамен баар игин диэн да. Барбытым гынан баран, киирбитим гынан баран, оттон эмиэ хайдах эрэ били бэйэм тула олоҕум били күөстүү оргуйа турарынан дьэ били Баҕар, оскуола кэнниттэн тута барбытым буолар, улаҕатым буолуо этэ. Ону буоллаҕына икки сыл үлэлээн номнуо били этим-хааным хайдан, били оҕо оҕо төрөтөр игин таптал хайыыр сааһым буолан кэргэннэнэн, оҕолонон били кэргэним сытсан тиийэн оҕолоон кэстэҕин. Бүттүбүт ону кытта, эттэ. Ону кытта ол циркам бүппүтэ. Оннук үөрэҕэ суох хаалан кэлэн, иһин биир культура өттүгэр үлэ көрдөөн, бастаан били декреппин ыларбар почтальонканнан үлэлээн, кэлэн баран олорон хаалбакка һэм биир үлэ булан декрет ылан, онтон ол кэнниттэн дьэ декрет кэнниттэн таххан культураҕа үлэ булан үөрэҕэ суох үчүгэй баайдык клубка үлэлээн киирэн барбытым. Аһаа, сөп. Өссө ол барыам иннинэ аһаа хо курдук дьэ. Кулуупка үөрэҕэ суох. Билигин анааран көрдөхпүнэ, онно булана бэйэбин өрө туттуммат этим. Дьэ мин аҕай дьэ, мин үөрэҕэ суох эрээрим, эһиннэр сүдүлэлиибин, иин диэн суох. Баран иһэбин бэйэм баҕарарбынан. Дьэ оҕо бөҕөнү ыҥыран үҥкүү бөҕө ансамбль тэрийэн, улахан дьоннорго дьиэҕэ ыһыппыт дьоннору таһааран тэрийэн, дьэ тугу эрэ Тимур команда тэрийэн, тугу эрэ болох барыта кипиит этэ эһэ. Ол биир кулуупка бастаан үлэлээн хаҕалыырбар. Сунтаарга да? Сунтаарга Күүкэй дэриэбинэтигэр. Онно буоллаҕына ол да курдук үлэлии сылдьыам эбитэ буолуо эһэ иилээхтик ону буоллаҕына дьэ били ирдэбил кэлэн киирэн барбыта били тоҕуһуон сылларга үөрэх үөрэх үөрэҕэ уохтар үлэлии уохтаахтар диэн дьэ ону биир дьүөгэм буоллаҕына үөрэхтээх эрээри буоллаҕына өссө эбии үөрэххэ үөрэнэр арай ону көрөн баран били махтанабын аҕай киниэхэ аны мин хайдах баран үөрэниэхпин бу оҕолордоох ханнаах хаччыбынан хаччым тиийбэппин мин соҕотохпун. Ийэм аҕам көмөлөһөрө оһох, дьиэм да оһох, хайдара ыарахан барыта. Хайдах буолабын? Ону оробун ол кыыс хадарын диэтэн, ээ да диэтим онтон хадары көҥүл ылбыт курдук. Хэп кини киһиэхэ кыра да наада. Аха, чубатык. Эн эмиэ өрүнэххин диэтэ. Өрүнэххин хөбэ диэтэ. Ээ да диэтим уна. Да диэн атым уонна дьэ токкуйдаан киирэн бардым. Уонна буоллаҕына били эһэм биир хайдах да барар кыаҕым ханта хаччылаан аһаа бу икки ый уһукту баран үөрэниэххин наада дии олорон аһаан ханнары олорон игин заочно да буолбутун иһин һэ ону буоллаҕына бар хайдах эрэ биир буолуохтааххын быһыылаах массыынаҕа аварияҕа түбэспитим ыйыһыпту диэби курдук өйөтө өйө кэммэр эдьиийимаах кэлэннэр дьэ били кэлэммин били кинилэргэ ырааҕынан таайтарын этэ сатыыр буолан үөрэниэхпин наада игин диэн тыымматтар этэ мунуларын айахтарынан бэйэлэрэ дьиэлээх оҕолордоох кыайан миин оҕолорбун кыһалҕа кынан иитэр хайыыр кыахтара суохпа мин кыһалҕабын үгэр кыахтара суох бэйэлэрэ эмиэ туспа кыһалҕалаах дьоннор ону буоллаҕына дьэ ол ыһыттахпына кэлэннэр эттилэр дьэ тоойум тыыннаах эрэ хаал олох үөрэххэ ыытыахпыт иин диэтилэр ол да быыһаата быһыылаах өлүөх киһини улаханнык улаханнык туохтанан ыппытым олох төбөбүнэн һэ дьэ ол да туохтаата быһыылаах олох бэттэх кэлэммин үтүөрэммин хай ары үтүөрэн турбутум кэннэ дьоннорум билэм эмиэ олох атыннар умнайа сүттэр курдук һэ Аны балаһайын кэлбитигэр дьаһыдьаммын эрэммин, күһүндьэн эрэммин, аа-дьуо, оһуох хайын били туттарсыбар ыхтахпылаан дии экзамен иһин. Аны дьэ аа-дьуо кэлэммин били докумеммын ыыттым, медосмотр бардым, баран бараммын билиэт атыластым. Били как будто били бээһэ кэпсэппиттэрин курдук ээ, эппиттэрин курдук. Мин үрэхпэр барар буоллум, билиэппин ыллым, хасын барабын. Дьоннорум олохоройдоро куһааммаа буолла. Хайыр да кыахтара суох. Ыллым да баран хааллым, оҕолорбун хаалларан баран ол биир эдьиийбэр. Аһаа, һэ, хо курдук аҕалаабытым. Хо курдук оконуан кыһалҕалаахтык бу хас сыл үс сыл үөрэммитим. Һэ, манна кыһалҕалаах оҕустук эмиэ үөрэммитим. Ол ыллыҥ даҕаны ол бастакыга эрэ хатыланнаҕа дии. Аныгыскытыгар уже ыарахаттардаах этэ эмиэ. Ол да буоллар олох бүтэрбитим. Аһаа, аһаа. Манна кэлэммин ол үөрэнэ сылдьаммын аһыыр хаччыҥ уоҕугар били этэргэ дылы кыргыттарга да миэхэ биэһэн койду истэрий диибин аны аа дииллэр туох баҕайытык һэп акаары баҕайытык хаатар нэдиэлэннэн диэбэппин хасын биэрэм диибин һэп хахылы аһыыбын аччыктыы сылдьар күҥҥэ биирдэр аһыыбын һэп аччыктыыбын ана остолойго баран аһыыбын аһаан бараммын хасныгар биир кыстым да миэхэ биир мөһөхтө истэри хасын биэрэм аны биэһэн койбун төннөрөбүн о биир кыс кона онтон мөһөхпүн хайдах төннөрүөх баайыбыный аны ыскытыр бэйэбэр били сложно соҥорон иһэбин ити олох онно гинкынаан онтон махыдьарын тохору хаттыгар хачы киһи хачы киһи хачы киһи аны биир маҕаһыҥҥа киирдим туймаада маҕаһыын баар диир токко аны киирдим арай көрбүтүм биир чүөчэ киирдэ маҕаһыыҥҥа сеткалаах она киирэн элээрдэ онон арай туоха били этэргэ биир мөһөөхөн көттө көтө иһиргэ кэлэн түстэ ой биэтинэн кэлэн түстэ үөрдүм аҕай биир тугум туругум үөрдэ иккис туругум илиим олох ол чүөчэкэнтэн батыстым һэ хүрэн тиийэммин вы деньги потеряли диэтим һэ биэрдим иккис тугум өшөһөр тоҕо кынныҥ диэтим иккис биир тугум биэрэҥ эбистэ уже Диэм ылаһа эбистэ баһыыбыта да той суох хэп ылан кэбистэ били кэнниттэн көрдөхпүнэ били эмиэ мин курдук туруктаах котоку билигин бүгүн эрэ биэс биир мөһөөх булбут хордоох үөрэн көтөн оҕолоругар аһылык баран иһэр киһи хэп хэп ону үөрбүт аҕай буоллаа дьэ онтукатын ол төннөр оххон кэстээҕим дьэ уонна дьэ итиэннэ хыры тэптэ аччыктаа эптэ кары дидиибин эмиэ иккис тугум эмиэ охсуһар буоллаа дьэ дьэ ону кытта ол Онно киирин бааллар этэ. Айды түгэннэр диэби курдук. Дьэ, курдук үөрэҕи бу режиссерскай үөрэҕи бүтэрбитим, дипломнаммытым. Онто да суох мин били үлэлиир кыахтаах этим диэби курдук сөп. Бу олоххо били ирдэнэр эрэ туһунан диэби курдук. Тахайдар бэйэбэр ол үөрэх үөрэммитим көмөлөспөтөҕө диэн буолбатах олох ымыйа буоллаа дьэ. Эбилиннэҕим дьиэлбэххэ эһэ. Аһаа, ол диплом эрэ диэн буолбатах. Үчүгэй да үчүгэй бу колледж культурын аһаа үчүгэй учууталлар этгэ түбэһэн, үчүгэй баай үөрэҕи ылан, эбинэн эмиэ олох үчүгэй баай үөрэҕи бүтэрбитим. Наһаа үчүгэй учууталлар этэ. Колледж культураны олох хайгыыбын. Наһаа бэриниилээхтик үөрэтэр. База, база үчүгэйдик биэрэр. Аһаа, аһаа, үчүгэй база. Олох абыраммытым аҕай бу быстах кэмҥэ бу заочно үөрэммитиҥ иһин олох олох улахан туулбутум. Учууталларбыт наһаа үчүгэйдэр этэ эбиитин. Дьити курдук үөрэх уонтан кэлин буоллаҕына эмиэ арктическайга үрдэтиммитим. Менеджер туризма диэҥҥэ аһаа үрдэтиммитим. Онтон кэлин буоллаҕына бу бүһэн хааһым хаҕана аны СУФУга психолог киэнин бүтэрбитим. Чахадара итинник э? Специальностаах. Аһаа. Ону буоллаҕына били үҥкүүбэр аны ыйыталлар. Үҥкүүгэр үөрэхтээххин дуу диэн ыйыталлар сэ. Аны буоллаҕына дьэ били анал үөрэҕим суох гынан баран истибиккит буолуо Сунтаарга ити Алгыс ансаамбылы тэрийбит Тааттаҕа Дружба ансаамбылы тэрийбит Клакинова Августина Федоровна диэн бу аҕыһуон сылларга ханна эрэ үөдэй түгэҕэр диэбит курдук ыраах баһа хайырын ыраах дэриэбинэтигэр тиийэн бу хореографияны балет школатын биэрэрэ диэн эптэ олох толору үрдүк үөрэҕи бүтэрбит курдук сананабын мин онно үөрэммиппинэн тоҕо диэтэххинэ тиийэн көннөрү бу биһиги билигин үөрэтэрбит курдук буолбакка барытын олох толору икки чаас станокка тураҕын олох барыта классиканы бараҕын онтукабыт боростуойдук үөрэппэт аны барыта олох били гран батман деми плие дүбүлүппэ игин диэни били терминнэрин барытын билигин да хаалан хаалбыт сеп туох хайдах буолуохтааҕын барытын толору бу академическай үөрэҕи барбыппыт барыта. Аны туран бу үҥкүү туруораара барыта олох учууталбын наһаа таптыыр этим билигин да таптыыбын билигин да алтыһабын махтанабын олох толору киниэхэ үөрэммитим улахан академияны барбыт курдук аха бэйэм били дьоҕурдаах буоламмын да быһыылаах уонна баҕалаах да буоламмын быһыылаах олох олох баҕаран туран барар этим астына астына үөрэнэр этим һэ барытын олох толору ылынан мин маннык диэннээхпин киһи бу сиргэ ылаары уонна биэрээри олорор диэни аһара тутуһабын сөп аны буоллаҕына бу ылар диэн хаамай улахан хүдүкүс биэрэр буолбахха холорун биһи маннык диэмэт билиини биэрэбин Бу умнаһыттарга, били туохтарга көмөлөһөбүн, көрдүү олорор дьоҥҥо хаччы биэрэн ааһабын, биэрэбин. Дьэ биэрэр буоллаххына үчүгэй буоллаа дьэ, эйиэхэ үөһэттэн эмиэ көмө кэлэр диэн. Эһэ диэн этэллэр гынан баран мин көрөр туохтуур билэр эйгэбинэн биллэхпинэ ылар күүстээх диэн этэрбин. Эһэ ылар бу үөрэммиттэрбиттэн толору ыламмын бу биэрэ сылдьар буоллаҕым дьэ мин ылбыт буоламмын. Сөп. Аһа улахан күүстээх ылбыт буоламмын биэрэрим күүстээх буолар буоллаа дии һэ ол били ханна ким эрэ эппитинэн дьэ бу эн үөрэт диэбиттэринэн били маннык баар буолаллар дии учууталлар олох туоҕа суох оҕус учууталлар биэрбэттэр олох мээнэ били программанан кэлэн үөрэтэн үөрэтэн баран оскуолаҕа үөрэммит буоллахпыт иһин анааран көрөр буоллахпыт хайдах учуутал тугу биэрбитинэн да биир учуутал холобурун Кэлэн тугу да эйиэхэ формуланы да үөрэппэт гына кыратык кэлэн кэпсэппитэ даҕа эйигин арыйар. Ол формунан кэлин бэйэҥ билэр буолаҕын. Аһаа, кини үөрэппитинэн буолбакка. Аһаа, арыйыы диэн баар буолар, биэрэр, ылар. Аһаа. Ол курдук, ону буоллаҕына, холобур маннык диэн үсүттэххэ, ылар диэн тугуй диэн үс арыйан этэр буоллахха, ийэ оҕотугар биэрэр дии, олоҕу биэрэр, төрөтөр, биэрдэ. Биэрдэ, көннөрү биэрдэ. Тугу даҕаны эйиэхэ хайаабата биэрдэ, олоҕу биэрдэ. Онтон оҕо төрүүр, улаатар, хайыыр, тугу эрэ үөрэхтэнэр, хайыыр. Үөһээс тухары маннык хайдыбатахча киһи баар дии. Хайдыбатахча маннык бу олоххо олорбута да олорботоҕо дуу, ылбыта да ылбатаҕа биллибэт да толорор. Ити аата ылбатах киһи. Ылбыт киһи, ылбатах киһи буола өссө маннык буолар дьэ холобурун бу бэриллибити өссө олох ылбатах дьоннор баар буолаллар иһэн-аһаан, бүдүрүйэн, оннук-маннык аһаа бу олох ылбатах дьэ ийэтэ биэрбитин һэ. Онтон ылбыт киһи диэн дьэ холобурун бу олоххо бу ити көрдүҥ ийэм туоҕан тугу да үөрэппэтэҕэ биһигэбит дайаарка этэ буоллаҕа дии диэн эһиэхпин сөп Өйдөөтүҥ? А так буоллаҕына ылан токуйдаҕа ийэм биэрбитэ, элбэҕи биэрбит диэн билигин ылан олоробун һэ. Көҥүл биэрдэ дьикини миэхэ. Таһыйбыта кырбаабыта баһаам дьигинэн һэ. Кырыктаах оҕус этэ били олох аччык дьылга туохтаабыт буолан илиитэ барбытын бэйэтэ билбэккэ хаалар этэ. Гынан баран ис туруга олох аһыныгас киһи этэ. Аһаа, олох атын. Һээп, ону буоллаҕына, онон били сорох киһи ылбатах киһи холобурун, дьэ ийэбит куһаҕан этэ, миигин ийэм куруутун кырбыыр этэ, атаҕастыыр этэ, дьэ ол иһин бу манныкпын илин диэн ити эмиэ сыыһа били тугу ылааһын буолан таххар һээп. Мин олох атын. Ийэбин Ол холобурун туохха интернакка олоро сылдьан интернакка иһимпиттэрэ күүстэринэн. Онно буоллаҕына холобурун этэллэр буоллаа дии. Дьэ бу иһээччи ийэтигэр тугунаары күрүүр этим түүн аайы бастаан первый класска. Аха дьэ иһээччи ийэтигэр дьон кэпсэтэр. Дьэ били улахан аҕай, дьэ били улахан мааны воспитатель, били директор кэргэнэ тугу даҕаны һыы-соту хайаабат үчүгэй баҕайы били ытыктанар дэриэбинэҕэ дьоннор олорон буоллахтара дии үчүгэйбит үчүгэй дьоҥҥо ахсааҥҥа киирэр дьоннор дьэ хайдах эбиттэрий тугу биэрэр эбиттэрий хайдах ылар эбиттэрий олохтон ону буоллаана этэр була дьэ бу кыыс кэпсэтэллэрин истэр буоллаам дии бу оҕо баарыгар иин кэпсэтэр ити оҕо кыыһа эбит диэн мин бартын истэ сылдьар этим кучу иһэтте аастаҕа бартын маннык хээ диир акаары маннык курдуккун бартын өйдүү сылдьаҕын Оҕо оннук ол иһин буоллаҕа оҕо баарыгар олох эрэниллиэхтээх диэн үөрэтэбин. Аһан дьэ ити кыыс миэнэ кинигэ көрө олороҕун олордоххуна олорон эрэ кэпсээн дьэ ити кыыс иһэр ийэтигэр тугунаары сыырбаҕайын барар баан күнээйи күрүүр. Дьэ итэҕинэ ийэтэ ол кырбыыр игин үһү дии наһаанырыктык чабаш дьаабы дьэ игин дьин кэпсэтэллэр хэмэнэ олоробуунан олорома миэхэ хайда киирбитэ буолуой ол туохтара Ити маамабын куһаҕан дииллэр маамам биир да киһини инник куһаҕаннык хаҥарбытын өйдөөбөппүн. Өйдөөтүҥ? Аха. Уонна биилэр куһаҕаттар дии мин маамабын үөҕэллэр. Ата мин маамам биир да эбит кими бүтүөхпүт этэ. Мин маам кими да хаҥарбат этэ. Көрдүҥ? Иитии диэн ити баар. Алҕатын. Аха. Дьэ биһиги өккө гынабыт аҕай дии саныыллар буолар. Онтон өйдөөбүтүм, оо диэммин, ийэм котоку биирдэ даҕаны дьону үөхпэтэх эбит, дьону хайаабат, наһаа элбэҕи биэрбит эбит. Олох дьиҥнээхтик биэрбит эбит олоххо, олох. Һээп, ону буллаҕына махтанабын аҕай. Ити аата ылааһын дьэ бар, мин толорулан олоробун ийэбиттэн. Олохтон үөрэххэ биэрбит учууталларбыттан эмиэ ылан толору туһанан мин бу дьоҥҥо биэрэр эбит буоллахпына, дьоннор миигин биэрэр диир эбит буоллахтарына, бу толору ылбыт киһибин. Ити буолар үөрэх ылааһын диэн. Дьэ. Оччону толору дьоллоох диэн ол буолар. Оннук. Аха. Толору олоххо кэлбит киһи толору дьоллоох диэн оннук. Толору үөрэҕи ылааһын диэн ити буолар эмиэ. Онтон сыдьаайа инникини буолуохтааҕы өтө көрөр дииллэр дии. Онно манна дьэ били тарҕанар аҕай сөп. Биһиэбин оннук иҥдэммэт буоллаҕым дии. Отон биллэн турар бу кэлин арыйан эрэбин һэ кэпсээн эрэбин. Урут оҕо дьэнин куттанар этим. Кыбыстар уонна киһи барыта оннук дии саныыр этим. Киһи барыта оттон баар буоллаа дии һэ. Киһи барыта туохтаах эрэ. Һэ ону булана бил этэргэллы ыллыыр дьоҕурдаах эрэ ырыаһыт буолбат. Дьи быһыдьаллар дьин haa үчүгдүк ола дьиэлэригэр ыллыыллар отин ыллыаххын диигин аны ээ чэ дииллэр дии. Аха наһаа үчүгэй болох бу эһэт туоннарыгар итигэр биир эһэт билигин аҕыһын иккилээх кыыһым холобурун наһаа үчүгдүк үҥкүүлүүр һэ ону этэр этэбинэ оо дьэ кэмигэр эн олох туох академическай үҥкүүһүк буолуохтаах киһи бу диэн һэ ону буолла этэрэ бэйэтэ этэр билигин мандир мин сыыһа үөрэх албыт эбиппин мин дьиҥинэн үҥкүүһүк буолуохтаах эбиппин диир аһаа һэп кыыһа баран хаалбыт буоллааччы үөһээ тухары олох биир сиргэ үлэлээтэҕин үлэлээн олорон хаалбыт бэйэтин тугун толорботох баҕа санаатын һэп ону буолна иһэн биир көннөрөбүн оннук санаалаах хаалыахтаах киһи ол оннугар эн атынынан ким эрэ биолог буолуохтаах ол оннугар эн кэргэҥҥэр кэргэниҥ кэргэнигэр били туох буолбут өрө таһаардаҕа дии кэргэнин аһаа эн дьону туһалыыр наадаттан бу элбэх кинигэ элбэх научнай үлэ таххарын наадаттан эн ити киһини үтүрүйэн ити киһиэхэ көмөлөһөн эн улахан үдэ оҥорбуккун диэн эн ол туоххун олугуран туран аһаа ол оннугар бу билигин хитистиҥ билигин даҕаны дьон көрүүтүгэр сыанаҕа таҕыстыҥ эн биир толордуҥ Эбэһээт ол атаххын өрө көтөҕө-көтөҕө эн ол кырсытааҕынан дьону үөрдүөхтээх этиҥ буолбатах. Эн билигин эмиэ дьону эргэхситэҕин. Хитистиҥ эн биир диэн. Чахчы да оннук. Хэп. Ону буоллаҕына ити били кэмигэр Кондаков холобур миигин бараһыдьыбытым ол киниэхэ эмчит буолабын диэн барбатаҕым. Олоҕум тоҕо табыллыбатый диэн бараһыдьыбытым. Олох ыарахаттар кэлэ тураллар этэ. Олох кэлэллэр. Тоо тараамбаланабын, тоо оһоллонобун игин һэ барыта хайдах эрэ тубуллубат тугу гына хататахпына мэһэй кэлэ турар тоо халаан кээһэллэр игин диир курдук барыта иннигэтэ тоҕо табыллыбат ойолоҕум диэн кэлэ сылдьыбытым киниэхэ ону буоллаҕына ол этэр буоллаа дии эн онно-манна мууна сылдьыма биһиэхэ кэл диэбитэ биһиэхэ да хаччы баар диэн биһиэхэ да үлэлээн маннык туоххун айаххын ииттиниэххин сөп диэн курдук Ону мин хадара итинтин сөбүлээбэтэҕим. Айахпын ииттиниэхпин иһин диэн. Диэн буоллаҕына, холор мин бу үҥкүүбэр эмиэ, конечно, биллэн турар хамнастаах буолуохтаах буолла. Гынан баран бастакыбар так эһиэмиэхэ баччын төлөҥ, так хаччыгын оннук хаччы туһугар чаматчан биэрдим хөп буолуо, хаччыбар баччаны үлэлээтэхпинэ хөп буолуо, иччэҕэ инник эрэ, иин диэн кыммаппын. Оннугум олох ох. Элбэх баҕайыны биэрэҥҥэ биһэбин һэ. Ана хаччыбар босхо да сырытынарыахпын сөп дьоннору холобурун. Вроде бы бастаан ыарахан баҕайыны этэбин иһин курдук. Билиҥҥи хиэр олох хиэринэн гынан бараммын ол гыныма киһи төлүөхтээхин биир. Аха энергообмен эн миэхэ биэрэр кыаҕыҥ суох энергия тугунан төптөрү биэрэр кыаҕыҥ суох эбит буоллаҕына хотя бы миэхэ урут булан атын тугунан аһынан игин биэриллэр этэ буолла ойууттарга тойдорго тугунан аһаа биэриллэр буоллаа дии ол курдук билиҥҥи үйэ туга хаччы буолар буоллаа дии. Һэ, манан биэриэхтээх буоллаан дии. Аха, оччоҕуна иһин эмиһэн биир туоҕуҥ толору эйиэхэ туруккар туһалыыр буоллаҕа дии. Ол курдук. Ону буоллаҕына бу кэлин ити туохтаамын хуох чимин олороммун эрэ дии маннык гыныахпын олох миэхэ дьону куттуубун тугара хайаан киримэрдэхпин куттана хаалаллар баардаахпын биллэхтэринэ дии кудолин ээ чэ Онтон биирдэ өйдөөбүтүм, бу кэлин биллим ээ. Өйдөөбүтүм. 15 сыл буолла бу дьону кытта үлэлиирим бу үҥкүүннэн. Биллэн турар, онон эрэ үлэлээрибин, хайаарыбын диэн арыйбатаҕым. Биллэн турар, эбиискэ хаччы диэн буолла бастакы тугум. Батта эбиискэ хаччы, аһаа, били хамнаһым таһынан үлэлии-үлэлии арыйдаҕым дии. Онно диэн, онтон кэлин өйдөөн көрбүтүм, бу Үҥкүү миэхэ тыл биэрэрий? Ну, хаччы биэрэр эбиискэ. Ол гынан баран эмиэ хорохторун босхойон гынабыный туохха туохха наадалаай? Онтон кэтээн көрбүт били дьоннор махталларын, дьоннор тохтуулларын кэтээн көрбүтүм холобурун туох буолар буоллаа дии. Энергия бэрэллэр, күүс бэрэллэр, стиль бэрэ буолуохтара киниэхэ. Да? Эһэ, мин буоллаҕына дьарыкпар бу туохпун дьоҕурбун туһанар эбиппин. Идэтим. Кими бэйэлэрэ билбэттэринэн бу киһи били туга сааһыланар. Аха. Бу, бу материальнай өттө булна бу физическай өттө то есть бу хамсанар эрэ буоллаа дии. Холобурун бараҥын физкультура хамсанаҕын дьэ. Просто тупо холобурун болоппоһула мээнэ хамсатаан хамсатаан тохто туга суох. Аха диэбит курдук сөп. Ол курдук хамсанааһын буолбакка хамсаныы өссө мин буолна бу энергетический бэйэм туохпунан турукпунан бу киһини үлэлиибин. Ону билбитим һэп. Холобурун элбэх-элбэх маннык туохтар баар буолаллар. Э, дианым да, дианым. Бэйэм да билбиппин, оҥоро сатаабаппын. Холобурун сеп. Биир чүөчэ кэлбитэ холобурун кэлэн баран буоллаҕына мин эбэ этэбин остуокка олох күүс күлэлдир этим урут бастай наһаа нагрузка биэрэн олох барын хачайдаан позвоночниктарын органнарын диэбби хахсыйан ону этэр этим противопоказания буоллаҕына баар улахан таас ханнык бит органҥытыгар уонна улахан миома четвертый стадий көҥүллэммэт диэн аны биир чүөчэ сылдьыбыта олох сылдьыбыта ыраатта ити икки тыһыынча хаҥаҕалаан эрдэхпинэ алта айын сылларга буолуо һэ сылдьыбыта ону буоллаҕына били били техниканы биэрэ сатыыр буоллаан дии олоочу бат үҥкүүлүөхтээхтэргэр ол иһин бу мускуйду мускуй буолар буоллаан дии дьон сылдьан һырта һырта олох дьаныһа дьаныһан туран биир сылдьан баран олох хайдары буолан хаалла уонна мин өссө сылдьыахым баар олох диэди аны хайын тохтоору гынныбыт уже мин выпускаҕа барыахпын наада буоллаа дии дойдубар игин ону хайын эмиэ дьарыктанабыт ол хайын эмиэ дии дии олох бааһан туран эмиэ дьарыктанна Кини эрэ көҕүлүүр били олох давай давай диирин иһин атыттар эмиэ ээ чэ биһиги даачабыт игин дьиэх курдуктар этэ. Чэ давай гынабыт диэбиппин иһин дьарыктанныбыт хайын уһупту. Онтон күһүн ол киһим хүтэ аалла. Һэ хүтэ аалла олох туох да биир да эппиэтэ суох хадара хөп хүтэ аалла кэлбэт буолан хаалла. Аа чотон киһи надоел буолар буоллаа дии битэр хаччы өрүтэ хөп буолар буолла чэ хөп буола бүттүм диир буоллаа дии эбэһээт ыдьыахтаах чем буотах ба Аһаа, дьону хүттэ аны наадыйбатым дьонну ким кэлэр, ким барар. Онтон буоллаҕына, били ансамбль курдук хаалбыттара, үс сыл маннык сылдьыбыттара. Онтон буоллаҕына, биирдэ буоллаҕына уулуссаҕа көрсө түстүм ол киһибин. Оо, дьэ, дорабай диэтэн эттэ. Хайа, тугунан дьарыктана сылдьаҕын, эмискэ үһүппүтүҥ дии, этэн барыаххын диэтим хаатар. Итинник куһаҕан эҥиргэни маннык быһан кэбиһэр диэн һэ. Ача мин бардым махтал диэн махтал да диэбэххан мин бардым диэннэ хөп буоллум атын дьарыкка бардым иинчэн этиэххин игин диэмэтэ. Аха һэм биир баҕарбатаргын иһитимиҥ ылаһдьар киһи киһини кытта хаһан эрэ алтыспыт киһин кытта утах баар буолар. Эбэһэ утахтаах буолаҕын. Олоххор алтыспыт дьоҥҥун кытта ол иһин ону буоллаҕына быстан кэбистэххинэ эн холобурун туох диэххэ сөбүй ииттинэр киһилээх буолаҕын. Ол ииттиммит киһиттэн быһаҥа бистэххинэ эмиэ туох диэххэ сөбүй водопровод быһаҥа истэххинэ ууҥ хитимэ баран хаалар буолла тохтон хаалар. Ылбыт хириҥ ууҥ суох буолан хаалар бу ууну уже быһа истээн дии ылар туоххун да а дьиби курдук буолан хаалар дьиби курдук ону сөптөөхтүк туохтаатаҕына араҕыстаххын арахсан барыахтааххын ол иһин ити кэргэҥҥититтэн иин олох үчүгэйдик арахсыахтаах буоллаан дьи олох куһаҕан баай буолар ити ити атын темаҕа баран хааллым һэ аха ону буоллаана ол дьиэн онтон эттэ миниэхэ махтанабын ээ тугу диэтим да куттанамын эппэххэ харыппытым диэтэ тугуй улахан миомалаах этим эн ылан көҥүллээбэтэҕиҥ диир. Онно сылдьыбытым диир, онтон эмискэ баҕайы хааным тоҕо барбыта диир ол күһүн. Хаана тоҕо барбыт, балыыһаҕа барбыт. Ону барбытыгар буоллаҕына, били туохтар быраастар үөхпүттэр үһү. Биир да атаҕа быстыбакка, үчүгэй бэйэтэ хоҥнон түк-түк хоҥнон бэйэтэ отслойка кэлэн хаалбыт. Аха, хаана кыратык барбат, хата былаага улаханнык барбатах. Миоматып олоччу бэйэтэ түһэн хаалбыт, без эпэрээйитэ Ол буоллаҕына хамсаныыттан буолааннай хэттэ. Һэ? Ону буоллаҕына аа диэтим. Ону бile ол кутталла диэн ол миома бile тоҕо баран хаан баран хаалын киһи холобур эмискэ. Һэ ону ол быраас төрөхпүтэр хай бу тугу гынныҥ охтон түстүҥ дири тугу гынныҥ бу диэбиттэр үһүн дьарыктанным ээ да наһаа үчүгэй кэлбит чолох үчүгэй баайтык кэлбит грамотный баайтык хоҥнон кэлбит билигин эпирэһэйдин наатыга главное били үчүйдүк оһуоннаата хаан бар барбарыы оһуонната элбэх диэн. Хата үчүгэй баайдык туохтаан олох тупсан үчүгэй баайдык сылдьабын диэтэ. Аа дии санаатым. Аха, ону ол буолан барыларыгар оннук буолар диэн буолбатах бу. Бу киһиэхэ хайдар оннук буолан хаалла. Алҕас. Алҕас оннук буолан хаалла. Дьэ ол мин көмөлөһөммүн, мин туохпунан диэн буолбатах. Хайдар оннук аа диэн ол кэнниттэн дьэ кэтээн көрөр буоллум. Ана эһэм биир эрэнэр буолан көмөн олох кистээбэххэ тигин дьэн этэбин. У кого хайдах буолан хаалла биллибэт буоллаа дии. Аһаа, онтон буоллаҕына дьиһити курдук онтон эмиэ итинник кэлэллэр. Биир чүөчэ эмиэ дьарыктанна, дьарыктана сылдьанан. Кэлэн мин балана билимэн көрөбүн, холобур көрдөхпүнэ этэбинэн үһүс холобур бу туох грудной тонноҕоһун хамсаабыт, онон лордостааххын иин дьэн она аа дииллэрин чэ тутан көрөбүн да дьэн тутан көрөмүн иин хайыыбын бу ордук бу хамсаныыны эйиэхэ хайыыр маны дьиэҕэр дьарыктана сырыт бүттүн иин дьэ бу эн буоттун иин дьэ мин манна хайыыбын дьи дьарыктарбар холобурун сөп сүбэлиибин ону туһанар киһи туһанар хуох да хуох ону навязывайдаабаккын эмиэ дьоҥҥо эттим биллилэр аха кэлиники бэйэҥ онтукаҕын бэйэҥ тургурдаҕын дуу оннук хаалар дуу оннук ону буоллаана кэлэммин маннык хайа да хайаа буолабын бэрээн маннык хайара дии дии чүөчээ маннык кэлбит үһүм бэйэм умнаҥа биһэбин һэ мана этэр хуруйбута эмиэ икки дьарыктанан баран хуруйбута манна диэн өйдүүгүн миниэхэ махтаныахпын баҕарабын диэтим тугу диэтим өйдүүгүн эн миниэхэ дьарыктана кэлбиппэр буоллаҕына хайа да хайаа буолбутуҥ дии диэн испин тыыта сатаабытыҥ дии диэн аны мин олоххо таһдьыбытым оннук дьоннор туран биэрээччилэр ону буоллаҕына ол ээ да дьон онно өйдөөн кэллим хайдара миигин сөбүлээбэтэ дии санаабытым энергетически сөбүлээбэтэ ол иһин тыттарбам баҕарбата диэммин һэ диэммин хайдара хаптынан кэспитим бэйэбин аны буоллаҕына ол да буоллар һэн биир били дьарыктаатаҕым дьэһин биир дьарыктыыр буоллаҕым дии аны хаста да төхтөрүйэн кэлэҥҥин испин тыыта сатаабытым дии аны куттанаммын туттарбатаҕым тоҕо диэтэххинэ били курдары туохтаах этим ону биллэхпинэ үүрэҥҥэ биһиэ диэммин диир били курдары иттии уонна били туоҕа өссө курдары иттии сылдьар туох кэтэ сылдьар пакет хааҕа эмиэ курдары тахха сылдьар диир курдук били пакеттардаах өссө туоҕун эрэ хүмэһин эмиэ. Таххарыгар пакеттаах. Иһигэр пакеттардаах эбит. Трубкалардаах сылдьыбыт. Оны сылдьарга кэлэ сылдьар. Мин куттанамын явно ылыам хуоҕа этэ. Или шадящий тугу биэриэм этэ. Ону ол кэлэ-кэлэҕин испин тыытаатыр этим диир. Аны били арадьыйар былаан дьэһэн биир дьоҥҥо үчүгэйдик бэлэмэ да суох, көрүө да суоххун сөп. Ону буллан ол оннук дьиэрэн дьиэтэ. Онтон дьэ били барамын анализпын били икки ый булан баран били туохпун көрдөрө барбытым раковай мүһүтэ хаалбыта диир. Онон эйиэхэ наһаа махтанабын. Иин дьиэтэ. Хилинниктэр наһаа элбэхтэр. Холобурун онно онно өйдөөбүтүм. Аа, бу тугум ту энергиябынан үлэлиэппин. Дьэ онно эппиэт кэлбитэ. Тоҕо мин бу үҥкүүнэн дьарыктыыбыный диэҥҥэ. Конкурстары иҥин сөбүлээбэппин дьоннорбун дьэ конкурска кытыннара хатаа-хатаа дьэ дьэ биһиги первое место буоллулар дьэ мен иһин диэн олох хайаабаппын олох сөбүлээбэппин. Ону били баҕардахтарына уонна бэйэлэрин санааларын көтөҕөллөрүгэр ыыталыыбын. Но миэхэ ол бу күүс биэрбэт ол. Аха. Көннөрү били туохха отчуокка эрэ били отличник иҥин диэбит. Мын иҥин дьэн ити эмиэ миэхэ наада дьоҥҥо наада. Миэхэ буотах. Дьон ону көрдөҕүнэ ээ дии түһэллэр дии ол иһин эрэ. Аты миэхэ быллаана улахан энергия биэрбэт дии курдук. Бигэргэтиири биэрэр. Аха. Ээ ону быллаана ол үҥкүү нөҥүө дьоҥҥо көмөлөһөр эбиппин диэн маннык дьиҥнээх туох кэл. Үҥкүү нөҥүө бу кыахпынан күүспүнэн айылҕам күүһүнэн көмөлөһөр эбиппин диэн кистэлэҥ өттө ол эбит диэн өйдөөбүтүм. Но дьоҥҥо мин дьэ эһиэхэ онон көмөлөһөбүн иһин дьэн эппэппин эмиэ куттуон куттан хал куттанан халахтарын. Онтон хас биирдии киһи холобура ити суола үөһэттэн ыйыллан турар диэнибит да ону эн туох дии саныыгын? Дьылҕа дьэн ити буоллаҕына холобурун мин биирдэ көрбүөччүгэ тиийбитим һэ. Аха, ону буоллаҕына били көрөр дии, олох көрөр. Холобурун тэллэҕиҥ анныгар оччо тыһыынча сытар. Игин диэн били көрөрүн бигэргэтэн маннык этэр буоллаа дии. Аа дии саныгын. Дьэ оннук маннык иин диэн үлэҕитигэр туох күлүүһэ иин дии курдук диэн көрөр эбит итэҕэлгэ киирэҕин онтон уже аһыллар буоллаан дии. Оччоҕуна дьэ били этэр. Оннук буолуо, маннык буолуо диэн этэр буоллаа дии. Онтон икки сыл буолан баран эмиэ биир кыыһы илдьэ таарыйабын тиийбитим һэ. Аны тиийэмэр этим. Эн эппитиҥ биир да туолбатаҕа дии диэтим һэ. Киниэхэ диэтим этэ. Эн бастакы кэлэргэр кэлөөттө билбитиҥ батта мин буоларбын диэбитэ. Һэ. Били бастай ыҥырбыта. Ыҥырбытыгар тиийбиппитигэр бол тиийбиппитигэр баллаана эппитэ. Ох бүгүн кэлимэҥ хасын кэлээриҥ диэбитэ. Эмээххин һылайбыт диэбитэ. Хотя бэйэтэ турар. Һэ, ону буоллаҕына дьиэм көрбөппүн диэтэ. Атын киһини этэр курдук. Ансамбль биэтэ турар буоллаа дии. Онон диэбитэ, эн миигин көрөн билбитиҥ батта диэбитэ, мин буоларбын диэбитэ. Эн бэйэҥ күстэххин диэбитэ, һэ. Эн бэйэҥ дьылҕаҕын бэйэҥ уларыта биэҕин диэбитэ. Өйдөөтүҥ. Онон бэйэҥ дьылҕаҕын бэйэҥ оҥорор кыахтаах. Ол курдук мин дьылҕам оннук буоллаҕа дии. Дьиэман киһи олорон хаалыахтаах. Дьылҕаҕын бэйэҥ уларытар кыахтаах киһи, кыахтаах киһи. Аһа бэйэҥ хамсатаатыахтааххын. Ыарахаттартан куттаммахаҕын бэйэҥ олох туохтуу сатыахтааххын. Били ити эппитим курдук бэйэҕин бэйэҥ таһаарынан, били үчүгэйгэ кыттыһан, бэйэҕин тэҥ бу олох туоҕугар тэҥнэһэн. Хас биирдии киһи тугу бэйэтигэр баар буолар. Оннук аһа, кыаҕыҥ бэйэҕэр баар. Оттон дьахтар күнэ чугаһаан эрэрин быһыытынан маннык нууччалыы эттэххэ женская энергия диэн киһиэхэ баар именно женская энергия. Баар бэҕэ буоллаадьы. Холобурун ити маннык ити дьону кытта алтыһар барым ити курс ыытар баар игин бэһээт хайыбын. Бу бу дойдуга икки киһи баар диэн биһэн билин хаҕалыыбын курутун эр киһи уонна дьахтар дьиибин. Вроде бы тэбистэҥбит, илиибит атахпыт маннык көрдөхө атын тэбистэҥмит. Иккер уоргаммыт атын диэн. Биирэ таһыгар, биирэ иһигэр. Диэмин. Бүттэ диим. Оннугун оннук курдук гынан иһирдьэ киирэн көрдөххүнэ, били этэргэ дылы гормоннарбытын туһанарбыт эмиэ атын атын. Тестостерон, эстроген игин диэмит атыннаахпыт чиһэ. Ону таһынан холобурун тэҥ гормоннарбытын атын атыннык туһанабыт. Эр киһи атыннык туһанар, дьахтар атыннык туһанар. Аһаа, айылҕабыт олох атын атын буоллаадьы. Аһаа, онон буоллаҕына дьахтар энергията диэн баар бөҕө буоллаадьы. Аһаа, ити холобурум бу айыыһаастарбын, ону ити дьоннор бу ити мин холобурунан этэр этэрбин сөбүлүүбүн куруутун анааран диэн да. Дьахтары хайа да хааскар киһи сэргии көрүөхтээх диэн эттим дьи дьону. Холобурун эбэһээт эдэр сыдьаҥын дьи уолга көстөөрүгүн дьи. Гормоннарын оонньууллар буолан чыкалабачытынан уол иин үчүгэй оҥоһон да оҥоһон буолаллар буолаҕын бил уолга көстөөрүгүн да аһаа долгуйаҕын иин уолтар ынаастахтарын долгуйаҕын иин кыбыстаҕын ити гормон аһап онтон буоллаҕына ити төрдөн биэс иҥкэни менопауза эн чугаһаатаҕына арычча уоскуйан халаан дьиби ээ дебилит хаатыҥканнан да бараргын кыбыстыбат курдук буолан халаан дьиби курдук просто дьүк татааҥҥыннаан кыбыстыбат ити гормонуҥ мөлтөөн ол эн олоҕу билэн эн муудараһан кэлэн буолбатах кыдьан хаалан баран ээ чэ хини бииригэр түһэн хаалбыт эмээххаттар бааллар дьэ холобур мээнэ сылдьаллар кыдьаҕас эмээххин дьэ тугуй дьэ биир ырбааханы уон сыл кэтэр да ити эмиэ гормон үлэтэ хэптэ гормонуҥ мөлтөөн хаалбыт Ол эн муударайыҥ буолбатах. Өйдөөтүҥ? Мудрость кэлэр диэн биир өрүтэ ити гормон үлэтэ. Мөлтөөһүнэ. Ону буоллаҕына мөлтөөбүтүн эн бэйэҥ хайыахтаах буоллаан дьи күүһүлүөхтээххин эмиэ этэрим курдук сэ. Ол иһин кыргыттарбар этэбин холобурун автобуска иник диэн үөрэтэр этим бастай үөрэтэрбэр. Дьэһиги автобуска киирэҕит Ээ, дьэ, аны кыдьан баран, били холобур, эһиги дьоҥҥо хайыыр курдук хайыахтаах этэ өйдөөбөттөр этэ. Ээ, ону аны кыдьан баран кимиэхэ көстөөрүй? Кимиэхэ көстөөрүй диэн буолбатах. Бэйэҕитигэр наада оччоҕуна маннык туоххут уһуктар диэн этэр. Дьахтар энергията уһуктар. Онтукаҕыт өлүөххүтүгэр да баар буолуохтаах. Хараххыт уота баар буолаллар оннук бабушкалар дии көрөҕүт дии кырдьаҕастар хастахтар. Ити бэйэлэрэ да билбэттэринэн онтуктарын тута сылдьаллар. Бэйэлэрэ да билбэттэринэн. Аһаа, оннук айылҕалаах дьоннор баар буолаллар. Ону буолана уох буоллаҕына эн бэйэҥ бэйэҥ үөрэтиэхтээх. Автобуска киирэҕит диибин һэ. Киирэҕит киирэман дьэ биир эбит эр киһи көрөн олорор. Ону ой ити ити дьээдьэ миигин көрөн сөбүлээн кэбистэ диигин искэр. Аны кычкалынан таххан кэлэр буоллаан дьэ. Уһуктан кэлэр кычкалынан турар. Утуйан хаалбытын уһуктаан алар хэбин. Ой көрдө. Хылтах булар буоллаан дьэ. Ой дии маннык режиссер олороргун ол дьээдьэ көрөн эмиэ энергиялар буоллаа дьэ. Ити ити чүөчэ дьэмиин тоҕо көрдө диир буола уонна эйигин наһаа үчүгэй хараҕынан көрөр һэп уонна өссө баҕар подмигивайды эйигин сэргэхсийэ түһүө ол киһи һэп эйигин көрөн оччоҕуна эйиэхэ эмиэ үчүгэй энергия кэллэ киниттэн һэп үллэстии буолла бэрсиһии буолла эмиэ үчүгэйи көрбүтүн иһин эниэхэ эмиэ үчүгэй баа буолла һэп дьиҥин уонна күнү хупту үчүгэй туруктаах дьиэҥ дии ботахта Һэп ол уай наһаа үчүгэй күн диэбиккиттэн эн күн күн эйиэхэ буолан подмигивайдаабатчы. Һэп үчүгэй баай, конечно, үчүгэй бааты маны арыллаҕын турук сылдьаҕын. Но эйиэхэ бу энергия биэрэр тыыннаах киһи буолар буолла. Бэйэҥ бэйэҕиттэн. Уулуссаҕа баран иһэн боруобалаан көрөөрүҥэр диибин. Дьэ, баран иһэр буолаҕытчы уулуссаҕа. Маннык өр байана аһаарар биир киним өр байыа көрөөрү онтон эмиэхэ үчүгэй баа буолуоҕа диэн. Аха. Ити дьахтар, холобур этэн диэн, дьахтар күн дьүөгэтэ диэн этэбин, һэп, күн дьүөгэтэ, сирдээҕи күн. Һэп, ону буоллаҕына, эр киһи буоллаҕына, кини буолан гормонаатын эр киһини көрбүккүт да, ой, наһаа үчүгэй күн диир эр киһини туохпут да. Аха, бу кэлин оҕонньоттор инчи, аа, дьэ, үчүгэй күн буолбут, индиилэр гынан баран кинилэр туох онно гормоннар үлэлээбэт. Кинилэр дьахтарга гормоннар үлэлиир ордук. Хэп эр киһи айылҕата оннук. Ол аата кинилэр күннэрэ дьахтар. Хэп ол иһин буоллаҕына, били этэргэ дылы эн дьиэҕэр да буоллун, уулуссаҕа да буоллун эр киһиэхэ күн буолуохтааххын, бэссэ сылдьыахтааххын. Аһаа. Ол биэрэҥҥин эн э, туох ылар буоллаан күн холобурун көрдө, хибикки тылынна кини үчүгэй баа буолла. Бу силигилии үүннэ сир киниэхэ эмиэ үчүгэй буолла. Ол курдук буоллаа дии. Э? Туһалаах эбиппин дьэн дьэ тык да тык буолар буолаа, тугу эрэ хайаа да хайаа буолар да. Ол курдук ол гынан күн астыммытын эн билбэккин. Оттон бу дьахтар эр киһиэхэ туһалаан бу күн сири оҕолоругар эр киһиэхэ эрэ диэн буолбатах уопсайынан эр киһи өттүгэр эттим эр киһи ордук били туохтаатаххына эн тууҥ эмиэ арыллар буоллаа дии. Дьахтар биэрэр энергията наһаа элбэх күн тэҥэ киһи дии. Ол иһин оҕотугар, дьиэтигэр уотугар, дьоҥҥо аймахха барытын тутан олорор тутаах буоллаа дьахтар. Вот оччоҕуна буоллаҕына эр киһи буоллаҕына туох биэрэр буолар буоллаа дьэ оччоҕуна. Холобурун дьахтар ылар айылҕалаах ылар һэп ылан баран биэрэр онтон эр киһи буолана биэрэр бастакы биэрэр кини буолана бу. дьахтар күн күн тыган үчүгэйдик турар буолан дьэ бу күҥҥэ олох үчүгэй күнү үчүгэй тугу биэрээри үчүгэй эйиэхэ кыһаллаары эйиэхэ үчүгэй туох условия оҥороору игин диэбит кыһаллан киирэн барар буолааччы оччоҕуна бу күнүм үчүгэйдик тыктын бу күнүм үчүгэй баайтык олох һэргэх арыттын диэн эн һэргэх буолахан киними һэргэх буолар эн умуллаалахан киними умуллаалар өйдөөтүҥ ол иһин оннук диэн Оттон хайдах биһи энергиябыт муннарабытый? Ититтэн кыратык кыратык даҕаны күн даҕаны сразу үөрэ дьахтаахпыт күн аайы. Кыратык эттим диити хэп холобурун туохтааммын хэп кыратык ииттиннэриҥ ити холобурун таххаҥҥын бэйэҕин хити биир фишка ити а так дьигинэн мин киһини энергияны холобурун эйиэхэ энергия ханан баарый диэн киһи энергията ханан баарый диэн ыйытабын хэп хэп киһи энергията ханан баарый диэн ыйыттахпына дьоннор бука бары манан диилэр үрэхтэрин ыйаллар тойтахына били ханаан күүһэ манан сылдьар диһаннар күнэстин олох маннык кыһырдахпына манан оргуйабын дии диэн маннык хайда хайыыларын манан баар дииллэр сорохтор төбөлөрүн ыйаллар этэбин киһи энергията манан баар батарейкаҥ бу аллараннан баар маткаҥ туһаайыытынан ол аата буоллаҕына ылан көрдөххүнэ маннык уруһуйдуохха күн лабааларыҥ илиилэриҥ атахтарыҥ төбөлөрүҥ лабааларыҥ күнүҥ буойдьар энергияҥ инньэ сылдьар хаамай сүдү күүстээх батарейкаҥ онон буоллаҕына эн били этэргэ дылы бу сотовай иитэҕин да хас эрэ киилэ буолар дии ол иһин эн хамсана сылдьыахтааххын эн улугурдуу уһуктааххын ити туоххун эттиккин Аһаа, онон буолна туох эрэ гимнастика булаҥҥын хамсана сылдьыахтааххын или таас өттүгүн хамсата сылдьыахтааххын һэп. Хамсатаан, олордон хаалыахтааххын. Бу олорор үлэлээхтэр кыһалҕалаах буоллаххыт дии. Баҕаран туран отон талбыт үлэҥ идэҥ отон эмиэхэ дьону туругурда сылдьар идэлээхтэр бу олорон хаалар үлэлээх дьоннор баар буоллахтара дии. Күнү чааһа чааһынан. Ону олорон хаалбаххата биир мүнүүтэ ойон туран, илибитэр олорон эрэ хамсанар хамсаныы да бэйэҕэр булан билиҥҥи үйэҕэ хамсаныыны хантан бархаһан булан ылыахха бэйэҕэр туһалааҕы элбэхтэн биири бэйэҥ сөптөөҕү талан ылар буоллаҕыҥ дии кыратык туран эрэ хамсанаан да тугу эрэ гынаан да аһаа инник гынаҥҥын дьэ бу хамсаттаххына бу ииттинэр буоллаҕа дии тугуҥ да батарейка ол ииттиннэҕинэ эн хараҕыҥ эмиэ уоттанар энергияҥ кэлэр Былаадьы утуйан харааран хаалбыты хамсаттаххына били хамсатан били иһит сүйдэхэ ырааһырабыт да ол курдук илибитэр фосфордаах туоҕу хоруоҥканы уокка тыктардаххына маннык хандаарар дии хараҥаҕа тыкпат ээ аһа инэн холобур биэрэбин холобур фосфордаах хоруоҥка хараҥаҕа тыкпат ырдыкка эрэ тыктаан ол курдук ээ бу туоххун эттиккин аллараҕын хамсатан хайаан онтон бэйэҥ да билбэккинэн онон хамсатаһардаххына энергияҥ аһыллар, ырдыыр. Дьэ оччоҕуна били туох баар үлэҥ барыта били дьахтар тугун кутуҥ уһуктар. Аһаа, уонна үлэлииргэр да чэпчэки буолар киһи бу этин-хаанын хамсаннаҕына барытыгар ордук тулурдаах, ситиһиилээх буолар буоллаҕа диэн. Сөп. Сыдьаайа, наһаа үчүгэй бүгүн үчүгэй баай кэпсэтии, уһун киэр кэпсэтии буолла. Улахан диэн махтанабыт, онно буоллаҕына үлэҕэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны биһиэхэ бу дьонноргор өссө даҕаны бэйэҥ энергияҕын өссө даҕаны сыдьаайа тур, өссө даҕаны салайа тур диэн баҕарабыт. Улахан махтаал, истиҥ махтаал, эһиги эмиэ бу наһаа үчүгэй ааһан иһэммин оннооҕор сөп кэлэн истэхпин арай муна сырыттым ээ. Муннум дьэ мула да били өйдөөх өйбүн киһи буолана өйүн холбоотоҕуна сыыһар дии. Киһи бэйэтин бастакы туругун тутуһуохтаах диир курдук дии. Били туохпар сырыттым барабааммар ити айхалга сылдьан бараммын манан баар диэн бараммын ээ ханна кэлэн истим ээ Һэ оскуоланы оскуолаҕалла тиийдим. Тиийэн бараммын өйбүн холбоотум. Өйбүн холбоотум эрэ көбүтүм манна били 92 тоҕуһуонус диэн дьиэ турар. Ха, оччоҕуна ол диэки буоллаҕа дии диэн бараммын төнүннүм. Ити өйбүн холбоон кэбистим. Һэ? Төнүннүм, төннөн бараммын ыныраа туохха тиийбитим эмиэ хайдах эрэ һэ? Туох даҕаны библиотека хамай гынар туох чааһынай дьиэлэр. Онтон туохха фрукты овощи киирдим. Онно киирдим киирэн бараммын биир хаастаах кырдьаҕас чүөчэ көрөн баран дорообо диэтин э дорообо диэтим мин эйигин билэбин диэт э билэҕин даа диэтим реабилитационный центрга үлэлии сылдьыбытым 5 сыл онно үлэлээбитиҥ дии дьайаан дии диэт. Аа, эһэт, дорообо, мин билбэтим диэтим. Аны элбэх киһи кэлэн бардаҕа дии. Һэ, ону, аны, аа, диэтим, дьэ мин эйигин билэбин, игин дии, ону кэпсэттибит, муннум диэтим, һэ. Библиотека көрдүүбүн игин диэтим, аны атыыһыт хахыл-хачыйа түстэ, атыыһыт чүөчэ Хэп наһаа үчүгэй дии. Атыыһыттар вообще надо дуохтар эбит. Ээ, то тугиска көрдүҥ деген дьэ тугис хаһастан та биир эр киһи киирдэ. Э, бу такси сылдьар. Аҕам биир ханан баар бары кыһалла түстүлэр хэп. Наһаа үчүгэй хэп антан аа диэтим антан ол дьикки баар буолуохтаах ол оскуола дьик ээ да хитири барбатаха бүппүн дии өйбө холбаайас бүппүн диэтим хэп. Антан таҕыстым үчү баатык дьэ бар махтанан таҕыстым тахан барамын ары иннибэр маннык светофорунан биир кыыс туораан иһэр синигиир маннык үчүгэй баа маннык снегир маннык чыычаахтар туохтаах ойуулаах наһаа үчүгэй хаас картинкалаах пуховиктаах ону ой наһаа үчүгэй буола наһаа үчүгэйдик күргэм көтөҕүлүннэ буола хайдах даҕаны бу кинини кытта кэпсэтиэхпин наһаа баҕардым һэ ой этим ой эн эн бу Маяковскай уулусса дьикки бараҕын да диэтим А диэтэ Маяковскай уулуссаҕа бараҕын да диэтим уонна аһаа барабын диэтэ Дорообо наһаа үчүгэй дии куркааҥ эйигин көрөммүн настроением наһаа көтөҕүлүннэ диэтим үчүгэй да үчүгэй дии аа дьоннорун итиилэр ээ диэтим наһаа үчүгэй диэн кэпсэтэн киирэн бардыбыт мин библиотекаҕа баран иһэбин маяк диэҥҥэ аа онно баар диэтэ аа диэтим онно баран иһэбин ити маяк диэн о школьнай быһыылаахта диэтэ миигиттэн ыйытар Аа, школьнай диэн суруллубут эбит тугиска атаак буоллаҕына атын библиотека киһи барыта сылдьар буоллаа дии диэтим. Э, мин школьнай диэммин сылдьыбаппын ээ диэтим. Эс, сылдьаарый доҕор, библиотекаҕа улахан киһи сылдьар сылдьар диэтим. Көрөбүн ээ куруутун ааһан иһэн сылдьыам дии диибин сылдьыбаппын олох диэтэ. Аха. Дии-дии ааста. Иннигинэн хата дьикти баҕайытык хайдара айаннаан кэллим. Сөпкө баҕайы түбэһэн Сөпкө хаалбыккын. баҕайытык кэллим, аны өссө биир киһи ол туох диэхэ эһиэхэ өссө кэлиэх курдук хадара итини кибээстээх барыта кыттыгастаах баҕайытык. Ол курдук эһиэхэ үтүө дьон ыллыга арылла турдун. Наһаа үчүгэй бу кинигэ хэптэ бу үйэҕэ хаалар архыып үйэҕэ хаалар олох наһаа туох буоллаҕа дии дьиҥ билиини биэрэр, дьиҥ энергияны биэрэр. Аха, холобур ити соцсетьтэргэ көрөн ааһан хаалар. Ити билбитиҥ ааһан хаалар, олорбот. Бу буоллаана дьиҥ билиини уоскулаҥы медитация курдук даже улахан тугу биэрэр, хүдү күүһү биэрэр. Бу кинигэ ааҕыыта диэн, онон наһаа үчүгэй олох дьоҥҥо дьиҥ туһалаах, үйэлээх үлэннэн үлэлии сылдьаргыт туругурда турдун, тупса туруҥ. Дьоллоох буолуҥ. Махтал.